Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel saya Harizan Anak Melayu guys. Ini kita lagi di Kendari guys, lagi di Kendari, Sulawesi Tenggara. Iya. Sudah mendekati pelabuhan Kendari guys. Kita lagi nunggu Bapak Pandu untuk persiapan sandar di jeti pertamina Kendari guys. Itu Agusmen sama Mualim 3. Lagi menunggu Bapak Pandu untuk proses persiapan sandar di jeti pertamina Kendari. Halo guys, Persiapan sandar. lanjutkan guys. Hati kerja, safety first guys. Iya. Walau jauh dari keluarga, semangat tetap membara guys, untuk menafkahi keluarga tercinta. Salam pelaut, salam satu jiwa, salam satu profesi guys. Oke guys, Tango Bravo nya sudah mendekati persiapan sandar.
kapal udah tersandar manis di jeti Pertamina Kendari. Halo. Mantap, mantap. Oke guys, terima kasih telah menyaksikan video ini guys. Lain waktu kita lanjut lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.